Nyob zoo nawb. Ntawm no kuv yuav coj nej mus saib ob tug hluas nkauj zoo zoo nkauj nyob rau ntawm lub roog Đại học Vinh na, nyob rau ntawm Nyab Laj. Cov ntxhais zoo nkauj tshaj plaws tuaj nyob rau ntawm no. Cov no ces yeej tsis tau muaj tswv li na. Yog tias leej twg muaj siab nyiam thiab los ces noog peb tau na. Noog kuv tau. Qhia txog koj tus kheej me ntsis rau peb os. Koj lub npe hu li cas? Liag yom. Xeem Hmoob dab tsi os? Hmoob Vwj los? Nej nyob qhov twg tuaj no? Nej nyob teem deb yom. Koj tuaj kawm ntawv dab tsi no? Ib yam tias koj kawm los qhia peb tej me nyuam na yom. Thiab ib qho me ntsis yom. Qhia koj tus Facebook me ntsis. Yas Yas Liag yom. Es yog tias ib pliag peb mus nrhiav tsis pom ne, thiab tsam muaj cov neeg lawv xav xav nrhiav na yom. Ces koj mam kev npam rau peb sawv daws tag nrho yom. Koj tuaj kawm tau tsawg xyoo no lawm os? Peb xyoo yom. Peb xyoo ib pliag koj coj peb sawv daws mus ncig ua si thiab na yom. Na, txuas ntxiv tom ntej no mus kuv coj nej mus saib txog ib tug muam tom ntej tom no thiab. Nyob zoo os. Qhia txog koj tus kheej me ntsis rau peb thiab os. Mim Vaj yom. Mim, koj tuaj kawm ntawv dab tsi no? Qhia cov me nyuam yaus me yom. Noog me ntsis ntxiv thiab. Ntsis no koj muaj tsawg xyoo lawm? 20 xyoo. Tus hluas nkauj ntawm no nws yog kuj ib tug neeg loj siab thiab zoo nkauj thiab muaj lub peev xwm heev na. Yog tias nej leej twg muaj siab tiag no na, txhob siab deb deb rau peb sawv daws thiab. Nej noog kuv los tau, ho tsis li los noog ntawm tus muam ntawm no na. Qhia koj tus Facebook rau peb thiab. Mim Vaj. Ua tsaug na. Ho txuas ntxiv tom ntej no mus peb yuav mus saib txog ib tug tub hluas zoo nraug thiab. Qhia txog koj tus kheej me ntsis peb os. Kuv hu Npuam, xeem Hmoob Hawj. Npuam Hawj yom. Tus Facebook hu li cas? Kuv Facebook hu Hawj Npav Npuam. Hawj Npav Npuam yom. Zoo siab na. Tus ntawm koj tus hluas nkauj los? Phooj ywg. Kuv xav ntshe neb yog hluas nkauj hluas nraug no sib phim kawg li a. Nyob sib ze hos. Neb nyob sib ze ib tug hos. Kuv pom tau tias neb sib nyiam tej zaum zoo tshaj thiab na. Ua tsaug na. Tshuav ib tug tub kawm, nws nyuam qhuav tuaj xyoo no tsis tau ntev, nws tseem txaj txaj muag na. Nyob zoo phooj ywg. Peb xav xav paub txog ntawm koj thiab na yom. Peb xav paub txog ntawm koj tus kheej thiab na. Peem yom. Txawm nyuaj npaum li cas los peb maj mam peem mus kom dhau na yom. Nej nco ntsoov tus ntawm no lub npe na, thaum twg yog nej ntsib txoj kev txom nyem na. Es nws yuav coj peb mus saib txog ntawm lawv lub rooj ntawm no na. Ntawm no yog lub rooj Đại học Vinh nổi tiếng nhất ở tỉnh Nghệ An tam sim no na. Nws muaj tsawg txhiab tus neeg, tus tub kawm nyob no ne? Plaub tsib txhiab na yom. Lawv kuj coob kawg kiag thiab na, kuv coj peb mus saib kom tag txhua txhua nyob hauv no. Ib pliag peb thiaj mus saib ntawm, peb thiaj mus saib tus hluas nkauj no na. Nws yuav coj peb mus saib nws no. Es peb cov nej sawv daws tib si na. Li kiag. Ua, muaj ib tug neeg zoo nkauj los txog ntawd lawm thiab. Nyob zoo mas tus muam. Hnub no ib hnub zoo siab thiab. Qhia koj tus kheej me ntsis rau peb os. Lub npe hu li cas? Nkauj Xeem Vaj yom. Koj nyob twg tuaj no? Tương Dương los? Koj tuaj kawm ntawv dab tsi no? Ngành nông nghiệp. Ob peb hnub yuav qhia lawv ua teb no puas yog? Zoo siab na. Li os.